Kadom kadu ka vacation hon karbi daily news kelang akorting jir doan afan same non nili kedola ke dak west karbi anglong high secondary and high school along sidolo lasi non nili ladak kedola bang ke dak counting horo long sidolo lasi non kecheng si counting pon la bang ke consensi pho afan sinon counting pon bom lo lasi consensi amen ke la puhan lo doramla amri chinthong so cheng rongkhang la consensi pho sinon counting pon bom lo lasi doramla long pon lo BJP atum 8 APSRC atum 1 ASDC atum 1 lason silong pon lo amri ADF 10 long pon lo BJP atum 10 long pon lo Congress ay atum 1 long pon lo APSRC atum 1 long pon lo lapen Chinthong abang ke BJP atum 9 silong pon lo lapen Congress atum abang ke 2 long pon lo APSRC atum stame 2 long pon lo rejected bando koglo lason na taksi so cheng abang ke BJP atum 6 long pon lo ASDC atum bang pak thogan chapalong pon lo lapen APSRC atum stame pak thogan silong pon lo Congress aya bang ke epa lapen independent abang ke 0 sinon mat ke long pon la lapen rongkhang abang ke BJP 8 long pon lo Congress ay 5 long pon lo APSRC 1 long pon lo independent abang 2 long pon lo lasinon kecheng si reserve ballot paper reserve teng bang kenil tum non bang kel pass na pachini pon jotpo no next result kelong thobanal tum kadu ko bisamena lang on phitia phansi pachini pon lo kadok